Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi Kuki Gamers ho dinga halkhat ana sei u hitin. Tuni a hi gamers ho dinga chu PUBG chungchang third anniversary update ahung um in ahile, mi khenkhat hin update thei louva hita chu, iti ka update ding ham, hoilai a ka update ding ham, hoilai a iti ka bol ding ham ti hi ahung boi gam tauvin ahile, hiche chu nin doh doh jeh uva chu tuni a hi, hiche PUBG third anniversary 1.3.0 ti update hi iti download na ahilouleh hoilai a kona update bol ding ham ti hi ana sei u hitin. Hiche tua ken hiche kan seina a hi VPN ngai louva na jah thei u ahin, India a hi PUBG an bon uva patna hi eima India sunga mi ho a dinga hi aboi lheh tan, kichep dan jong ahah tan, aban le achang le i net jong hi asetna atam a tam, masanga tobanga ahi thei ji tapon, akhenkhat chu i ki download vanga, i kichep teitei na vanga chu VPN jao louva kichem thei lou loi jong ki um kit ahi. Hita hahsa tah a i kichem jiuvin ahilouleh khenkhat chu i kichep lah loi lai tah a ho server not responding tia hung kitang loi jong um ji ahin. Hijeh a chu tuni a ken hiche video hi kan bol kit ahin. Tuni hiche kei bol banga hi na bol uva ahile chun nangho a jong chu nom tah a hita chu smooth tah a che ding ahin, ken jong hichea kan vetsah hi, hiche update ka bol jou a, ka test na, ka kichep ahin, ahoi lheh nalai jin, hita a lag imacha umlou hi, VPN imacha kijang lou a hita chu kichep thei ahi ti chu i ga sei masat u hintin, hiche chu iti bol ding ham iti ahile, amasapen a chu anoiya hi a link kan pe in, a link chu na click teng le direct nga download page a hung ding ahin, download na bol jou teng le, hita chu alui pa chu na nei ahile, alui pa jong chu delete ngai lou ahi. Hita chu install bol jeng le chun, install bol soh le chun, ama le ama hita chu hung ki update ding ahin, itiham khat na nanga chu ache thei lou ahile, VPN, Singapore VPN ham khat, VPN free khat chu ga download nin lang. Aban le hiche chu jang a, khatvei hiti chun resource pack ho khatvei download nin lang. Na download chai teng le, hita chu nom tah a na kichep kit thei ahi. VPN chu delete bol jong le chun, uninstall bol jong le chun nom tah a na kichep thei ding ahi ti chu ga sei nom u hintin, ahinla kei a vang chu imacha aboina umlou ahi. Hiche ka download na install ka bol ahile chun, a file lui pa chu hita chu recover kibol, hita chu a recover suh jeng ahin, aban le ama le ama hita chu ki update na VPN bei a chu nom tah a kichem thei ahi. Hiche ka kichep ma jong hi VPN imacha jang louva hita chu kichem ahin, nanghon jong hiche link a kona hi download uvin lang bol leu chun, nom tah a na kichep thei diu ahi ti chu kahin sei nom hintin. Itiham khat na nanghon boina na nei uva hiche link a kona na download na boina ham khat na nei ahile chun, comment a nin kidoh kit thei u. Hiche comment dungjui a chu, ken jong nahin seipeh kit nauvinge ti chu kahin sei nom ahin, tulai chu Aptoide ahilou le TapTap ti ho jong aumin. Hiche ho a jong chu i bol ahile chun kiboi ji ahi. Ajeh chu sot pipi ngah ngai a, achang le a file ho po hung corrupt ji a, kiboi den ji ahin, ahinla hiche link a kona na download na, hoitah install na bol ahile chun, anei lou ho vang chun, anei kha nailou hel ho, install kibol nailou ho, first time install bol ho dinga chu, first time a na hon teng le, VPN khatvei ana connect masa le chun hiche chu nang dinga safety hi ding ahin, ahinla aneisa ho chun, uninstall jong bol ngailou, imacha jong bol ngailou, hiche link a kona hi download bol lang install bol peipei le chun hita chu, aman ijakai update kibolsah a hita chu nomtah a nang jong na kichep thei ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, a link chu hiche description noiya, hiche video noiya, thu kijitna a chu ana ve leu chun hiche lai chu a link a um in, hiche lai a kona chu download na kibol uva, na aban le, install na kibol thei u ahi ti chu, i ga sei thei u hin tin, hiche hi, masanga chu 600 MB ahin, tua hi 900 something ahitan, 900 sanga tam jep ahitan, ahinla hiche chu download in lang install bol le chun imacha VPN ho ahilouleh OBB file ti ho jong imacha ngailou ahi ta chu resource pack na ki download ahile. Kichai jeng resource pack chu install jou tengle, game a nalut tengle resource pack chu nahet ding ahin, chu chu na ki download na ahile nomtah ahi ta chu na kichep thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, nen doh doh jeh uva chu a link hiche anoi a hi share kan bol in, hiche dungjui a chu ken jong test kabol a, ijakai hi ken test kan bol a, ahithei tengle bou hita chu nangho koma share kan bol ji ahin, hita chu nanghon jong nana kibol thei u ahi ti chu tunia Kuki channel a PUBG iti update ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.